Barabe barebe Ikirundi, Ikinyarwanda. Yeah. None n'abaririmba Igiswahili si Icyongereza? Yeah. Je navuze izi ndimi z'akarere kacu, reka nazo zibe indimi nyene. Kujya umuzungu tumusanga iwawe, uraza ujye nko muri Hollande cyangwa uteza kuvuga ikirimi cyawe. Why natwe nabo bazungu baza batavuga batumva iby'iwacu? Hariya bafise 6 mois, 8 mois n'umwaka wo kwiga. Wo kwiga ururimi ariko rwabo. nk'aba abanyamahanga baraza ntibiga ururimi Je rwacu. navuze sinshobora kwibagira Uburundi bwacu. Nasanze Uburundi bwacu ari paradise, nicyo gituma navuze iwanyu ni iwanyu, ntahazoza haruta iwanyu. Ariko barebe n'Ikinyarwanda. Ye, barebe n'Ikinyarwanda. Barabe n'Ikirundi. N'ikirundi, ya. Ico bita Nico kimwe. Ye, barabe, barebe. Bande washatse gutanga ubutumwa. None ubuzima ni indirimbo yerekeye ubuzima, mwese byarabashikiye. Urashobora kubwira amabanga umugenzi cyangwa iki, akaguca inyuma. Barabe abantu wizera, nibo kenshi bisuka mu bitabareba. Ya. Nziza Design, aha. Urumva je ubundi je ndirimba indirimbo, je ubundi si ndirimbira abana cyangwa ndirimbira abakobwa, je ndirimbira abanyagihugu, ndirimbira abanyagihugu impanuro. Mu banyagihugu Indirimbo harimo zibaho. abakobwa n'abana. Ni en général, hari abaririmbira umugwi umwe, je ndirimbira en général abantu bose, cyane cyane abanyagihugu ndabahanura, kuko indirimbo z'ubu na kijya gihe twaririmba biratandukanye. Twebwe twagiye twigira ku bantu bakuze ko baririmba ibintu by'akamaro, natwe tubandanye rero tugira ibintu by'akamaro. Ubu rero byarahindutse, umuntu yambaye ishati aririmba ishati, umuntu akubise lunettes arakubwira lunettes, kandi si no Ufite gusa indirimbo nyinshi za si no kula gusa. kulipa, za umuyabaga. Si no gusa, no hanze ibintu byarevuriwe. Rero je nkunda indirimbo zihanura, nico gituma uzosanga indirimbo nyinshi je ari zihanura. Ariko mwe mufise projet muri kumwe na Bruce Melody, bimeze gute? Ya, iyo projet irahari. Si nico gituma nakunze kuza kwanza mezi vya mbere, hanyuma mejeje ivya mbere nsubire kuja gukora rero akazi ya. Ni Nziza Desire, nk'uko yabivuze, wavuze yuko uze kugira ubugeni mu Burundi. Ya. Wamaze gushika mu Burundi, ubwo bugeni buzuba ryari? Mu ntango Mbega z'ukwa Nziza 11. Desire agiye gutwara nde? Ubwo bugeni buzobera hehe? Mbega abaririmbyi bagenzi awe bazaba batumiwe muri ubwo bugeni bwa Nziza? Ya, icya mbere uzoba mu ntango yo kwa 11, hanyuma abaririmbyi bari kaza, ama invitation arahari, hanyuma aho uzobera tuzobibamenyesha muri iyi minsi. Ariko nibyo binzanye, kandi nimba ariko aranyumva ndamukunda cyane. Yes, ego, warakoze indirimbo uri kumwe na mutoyi wawe, Dr Cloud, indirimbo Ekijumbu. Heteropathy, ya. Ikijumbu. Uno munsi Dr Cloud mwarabonanye i Texas, yaraje hanze, ariko warakora indirimbo ntiwakorana nawe. Uno munsi twitege igikorwa wowe na Dr. Ikibazo Cloud? cyari studio n'umwanya yari afise. Urumva nawe aje hariya yabaje mu bikorwa, kandi urazi gukora indirimbo si bya bindi twe tuvyuka mu gitondo ubwo nyene, no ntituza kwitegura kugira iki, ariko ntumugire ikibazo, amakolabo arahari. Uzakorana na Dr iyindi nka Ekijumbu? Na Leila tuzakora. Na Leila cyangwa mama wa Leila? Bona abishatse. Mama wa Leila niwe aririmba. Direct. Leila aririmba. Na Leila muri iyi minsi asigaye ari Featuring na Natasha. Ebana. Uzikora. Amamagare n'ubu nyene tuca tuyigira. Wowe umuhamagaye. Tuca tuyita remix. Wowe umuhamagaye. Tuca tuyita rencontre. Yes, 66 10 10 0 0. Ariko Nziza Telefone. Desire, turafise urwaruka rwinshi ruriko rurakora, abarivyi b'Abarundi bariko barakora ari benshi wagiye batarariko bararirimba, ubu unye ubabona gute? Vitu ya hatari, barasarisha. Ubu imiziki yacu iriyevuriwe, abana bacu basigaye bagira ibintu byiza, amavideo meza, urumva, no ibintu birevuriwe. N'abahe baririmbyi bakwinspira, apana bakurespira, bakwinspira? Oya, bose, mais cyane cyane Natasha we yasigaye yarateye imbere, ariyo basatubisi n'abasize, n'abandi bajya ba Bface, bajya ba ndabakurikirana ko bariyevuriwe, benshi bariyevuriwe, sinokubwira uyu cyangwa uyu. Kabisa.